Шинь жылу я веде раштавды хыжай вілжіш. Театр зіндешілігін зәмірі візіне пірғарыс. Киеве шинь жылға жінде палы дұрыш. Элікшак мероприятие антрактені халі ұның яжы ұрықларах. Капустник ят пабілешіна. Артисіні уяве операба балия театрын жиыртыр кәлгенже. Театрда ішлігінзім кураган ғымылнешік лестізі ұрмиган мидыры жащы. Уявғунезінде де візім халық пабірлі. Шағын жын візім чынны бекте пызы хизе бедивеш. Артистым жыл зіріне хертереген капустник уяв терлі жерде ирдейд. Халхинже сцена сізім Чываш патшалық оперба балет театрынже бұштарынжеш. Мероприятие жыл зірін улах евр ергелеші. Шауын бауында кураган зіне чын меші. Капустникінде қыштан бұштан зіңайна бұл мұхат журалзасынақ қолына. Капустник, мүлле думалла шүлігаше, капустник, пәр, пыз. Куколь, губы сау клипсерзе бына да, вара капустник, яне вачавнан капустник. Паршул хини бирин жағында да, партиатор, халя сумасып, а опера бабали театры, кашни диатора, пиде бы за губы сау клипарни лезе духры, капустник я тебе. Ну, интересно веде. Шаун бада, мажут ба артисин хойзин гана кандармала сам дармала мар, артисин ди хойзин ди ганмала. Кулышла заман сэм сағал мар бульджи жу явра. Кашни театр хыне евер номер гадрлене. Хальхинча вазем кураган зэм жэнь мар. Хы зэм жэн шутлерэш, савэнджэш. Паллах пулдару лыхибетэлэн дэрджэш, пэрбэр негэштах чэбэ цэль меди мекэльши дэрджэш. Республика Галарым Вали Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Ой, если петель не знаете!